Aivar Kuusma, tänane karikamäng Tammsalu vastu algus veidi rabe. Jah, et võibolla siin natukene tuhka peatreenerile, kes ei suutnud motiveerida võistkonda võibolla piisavalt, aga ma arvan lõpptulemus 30 punkti vahe, et klassi vahe tuli lõpuks ikkagi nagu lõi välja. On näha, et nüüd tekime olukord, kus on peatreeneril võtta kõikidele positsioonidele nagu topelt mehed, ehk siis on kaetud topelt positsioonid, et sellega võiks see rahulib olla. No jah, et üldplaanis jälle võiks vihvalt olla rivis ja üks tagumistest veel, et siis on nagu ikkagi rohkem kui 10 mängijat juba dressis, mis on nagu annab selle rotatsiooni võimaluse natuke suuremaks seal. Meeskonnas on kaks uut meest Lätist ja Leedust. Täna oli Leedukas oli esimest korda platsil, et millised muljed sul nende uute meeste kohta on ja mida sa ütled? No nüüd eks mõlemad vajavad natuke sisse elamist, et nii Seidaks kui Ernestas siis ütleme nii, et vähene mängu kogemus või praktika viimasel ajal, et see annab natukene tunda ja ma usun, et meil on selles mõttes hea, et pühapäeval Pärnuga ja 10 päeva on pärast aega valmistuda esimeseks Balti liiga mänguks. See annab meile nagu väikse eelise just taktikalise ja mängulise poole pealt ka välismaalased võistkonda sulandada. Karl-Johan Lips on saanud päris palju mänguaega. On näha, et ka olete teda kasutanud kohati isegi number 1 koha peal. Vastab tõele? Ei, jah, et praegu nagu on võimalus talle seda mänguaega anda, aga eks see tulevik näitab palju tal seda mänguaega hakkab olema, sest ikkagi tema nagu esimene aasta on rohkem nagu ütleme siin võistkonnas, et ennast paremaks treenida ja teistele siin treeningutel peavalu valmistada, aga mängukogemus ma arvan, et eks ta kindlalt mingid minutid saab, aga eks see paistab, kui tublid on. Aitäh, peatreener Aivar Kuusma ja edu järgmistes mängudes!